diyorum. Şimdi bir konuyu netleştirmemiz lazım. Marat Gibaldinov ve Lale Murtazina Tatarca konuşacaklar. Türkçe'ye çeviri yap. Hayırlı yetiştirelim. Bunda çıkış yasakçılarının hemmesi Tatar. Şunun için Tatarca söylerler. Bir kişi atmam. Ben Kürtken'im ama Rusça söyler. Söylemiyorlar. Yani iki hatibimiz Tataristan Fenler Akademisi Tarih Enstitüsü'nden Marat Efendi'ni biliriz. Bu tek Tatarca, Rusça yönetiyor. Şevkine Anglica'da söylüyor. Şuna geçen anım bilemiz gururlanamaz. Çin'den benim takdimim şundirek Tatarlarga Tatarca bilmesek de Anglica en yakışısı bu. Bu arada Türkçe konuşan dostlarımıza da bir iki kelimeyle Zakir Remir hakkında ben Kazan dergisinde Haziran 1971'de bir makale yazmıştım. Yani neredeyse yarım asır önce. Yani biz görevimizi yaptık, bunları duyurduk Türk kamuoyuna. Ama duyan var mıydı, var yok muydu bilemiyorum. Esasında Kazan dergisini şimdi internetten takip edebiliyorsunuz. Yani ilgilenenlere buyurun. Şimdi lafı fazla uzatmadan Marat Efendi rahim etmez. Teşekkürler, Rahman. Çalışın. Yakınmak. Okey. Hürmetli kolegalar, kaderli millətdaşlar, men hazır İstanbul'da sizin aranızda bulunma bir şart. Bütün bu konferensiyanın uyuşturucuları, zatlarına bir Aleksandr Hanım'a bir zor rahmet. Şundan da bir kızıklı daklatlar, hem yine daklatlardan da bir көп kızıklı şarşılar buldu. Eski dostlar bilen, yaman dostlar bilen şarşılar şuna göre olan rahmeti yansın sizge. Tatarga kılmaş gerek tügül diye aytayım. Şuna göre tağın bir kiriş sözüm var. Ali iki kinilik biz Kazanda bir dertmenge başlangan tuğrakstel iştirgan edik. Tamamlayındır. Kazanda bulgan bütün dertmenni edebiyatın turmuş yılını yatıran galimler katlaştı. Hemen Ali ikinci kuruşlardan dertlatta iske alınan galimler var. İkincisi bu bizim konferansiyada buldular. Hem bilgenimce Ufa'da da dertmenge başlanan şaralar olacak. Demek Rusya'da biz bu bizim büyük şahısları bizne hürmet ederiz hem iske alırız. Benim çalış indi nak Ramiyevlarga başlanmagan, o biraz umumirak kısmır ala ama men o'ylayman u sizga qiziq bo'lar deb, chunki men tilagan edim mana bu dartmatlarning ham bizning boshqa ma'rifatchilarning nindi vaziyatda yashaganini ko'rsatarga, ham endi bizning Tatar ma'rifi ham Tatar madaniyati orasida nindi belgilanishlar ham nindi yig'inti bo'lganini ko'rsatarga. Albatta endi 19-asr oxiri madaniyati ham ma'rifi turida silaganda biz başta kararat işbirliği biraz burun-bırak çırağa. Bu indi Kazan Hanlığı cimriligenden sonra sizin biraz bizim bütün devlet strukturları cimriler, bir de birleştiren uyuşmalar, birleştiren kişiler kalmayı, Tatar halkı indi 90% desek, avul halkına öyle bir az sanılıymış o Tatarlar ağına şehir yanında, eli şehirde tügül şehir yanında, kırayında yaşayan serdiyeler. Şuna göre halk Hristiyanlara avul halkına öyle hem indi
birden-bir birleştiruvchi kuch ул инде ислам dini, мәчет һәм имамнар булып кала. Инде беләсез, безнең татарларның аяты буенча мәчет булса анда инде әлбәттә мәдрәсә, я мәктәп буларга тиеш, шуңа күрә бердән-бер birleştirә торган гомуми система ул мәгариф системасы була. Һәм инде нәкъ менә бу чорда без аны инде соңрак кадимчелек системасы дип әйтәбез, әмма хәзер без аны инде традицион система дип әйтәбез, чөнки ул вакытта аның төп вазифасы татарларда үз аңны сакларга, әлбәттә ул вакытта ул милли үзаң булмаган, ул теге дин белән бәйле булган һәм инде татарларны мөселманнар буларак сакларга һәм инде менә бу урта гасырлардан калган дини тәгълиматны, дини белемнәрне сакларга һәм инде башка буыннарга, яшь буыннарга тапшыру. Әлбәттә инде ул вакытта бигрәк тә 16-17 гасырларда әле башка ислам дәүләтләре белән аралашу бик шикләнгән була, бик саналган кешеләр, инде тәрҗемәчеләр, яисә йомышлы татарлар, айрым бер сәүдәгәрләр генә шикелләргә чыга алалар. Һәм инде әгәр дә инде гомуми ислам дөньясы белән бәйләнеш мөмкинлеге юк икән, менә татарларда урта гасырларда булган ислам шул формада консервация, ягъни тегебезгә каткан шикелле сакланып кала иде һәм күп еллар төп мәсьәлә ниндидер үсеш алга барыш түгел, ә бар тик булганны саклау һәм аны яшь буынга тапшыру. Әлбәттә инде ситуация бик аз генә булса да үзгәрә барган. Мәсәлән, 17нче гасырда инде Екатерина патшалыгы заманында инде берникадәр исламга караш үзгәрелә, анда берникадәр дин иреклеге бирелә һәм инде татарлар әлбәттә инде менә бу мөмкинлектән файдаланалар һәм инде шулай ук Россия өчен сәүдә мөнәсәбәтләре бик әһәмиятле була. Урта Азия белән сәүдәдә татарлар кирәк була һәм алар рус дәүләтенә файда китерә алар икәнен аңлап, аларга да инде сәүдәдә ниндидер ирекләр бирәләр һәм шуннан инде әлбәттә менә бу сәүдә белән чыгып киткән татарлар алар шунда хаҗа китәләр, шунда ук мәдрәсәгә укырга керәләр Бухарада һәм инде менә бу чорда 19-нчы гасырда әйткәндә безнең татар мәгариф һәм мәдәниятына Урта Азия, ягъни Бухара традициялары бик зур йогынты ясый. Менә сез күрәсез, безнең күркәм тарихчыбызның цитатасы Казанда һәм тирәсендә барлык мәдрәсәләр Урта Азия белем бирү системасы белән бергә аның идеологиясында кабул итә һәм бу мәдрәсәләр соңрак татар мәдәниятен формалаштыруда зур роль уйныйлар. Һәм инде тагын берничә үзенчәлекләр турында әйтергә кирәк. Даими рәвештә безнең татар мәгариф системасына хас булган үзенчәлекләр ул әлбәттә менә бу әлбәттә инде мәдрәсәләр ул заманда алай күп булмаган, әмма мәктәпләр һәрбер авылда булган һәм чөнки ике яктан да имамнар үзләре дә һәм ата-аналар да белем бирүне үз өчен дини вазифа итеп күргәннәр. Һәм инде шулай башка ислам дәүләтләреннән аермалы буларак хатын-кыз мәгарифе татарларда инде ул без беләбез канатлар аркылы Алтын Урда чорында да, Казан ханлыгы чорында да, хәтта Болгар чорында да хатын-кыз мәгарифе булган. Һәм инде махсус мәдрәсәләр булган, һәм инде менә бу чорда да ул теге мәдрәсә формасында булмаса да абыстайлар кызларны укырга өйрәткәннәр, әмма язуга өйрәтмәгәннәр. Чөнки әгәр дә яза алса, ниндидер куркыныч һәм инде әлбәттә бу системаның үзенчәлеге ул инглизчә әйткәндә self-management. Бу үз-үзен кыра торган, үз-үзен тәэмин итә торган система булган. Чөнки бернинди үзәк юк, бернинди министрлык юк, бернинди анда идарә юк, бернинди шул системаны кыра торган ниндидер анда вакыф юк. Бары тик мәгалимнәр үзләре, имамнар үзләре үзара
аралашып, килешеп, bir-birisinden bilim istep, şulay akşalarına indi mahalle halkından deyip, çünkü 16 asırlarda vakıf sistemi tanılmayan Rusya'da, sınırak buna tanılan. Ama Tatarlar bu vaziyette de şul mağarif sistemi, müstakil sistemi olarak saklap alalar. Hem de siz kurasız Zender bilen bildirilgen dışında bu elbette bu mağarif sistemi İslam'a nigizlenen mağarif sistemi bu elbette indi medeniyet Tatar medeniyetine yığıntı yaslagan. Çünkü siz kurasız bir de көрсетілген мәшһүр біздің жазушыларымыз, алар біз барысы да дин әһелләре, Милла Гади Күнүфтәрәйни исеменнән үк, Батыр Шашулаев имам булган, Габдиссәләм Мөдәррис Ахун, шуларның берсе Исмаил Мөхәммәдов бин Сәүдәгәр булган, әмма әгәр дә сез аның сәяхәтнамәсен карасагыз, шул сәяхәтнамәдә içində хаҗнама бар. Çünkü o seyahat vaktinde İstanbul'da kilen, İstanbul'dan hacılar gitti, ama zor ilişki İstanbul'da hem Osmanlı Devleti'nde bulunan izvorunlar, hem de dini işleri. Demek bu vakitte Ali bizden Tatar medeniyeti naklen şu İslam kısalarında üsüş alan eğitim bulan. Ama elbette indi tarih devam eden, gelişe asır ile hem indi Tatar alimleri, Tatar ziyalılar arasında bu sistemi bildiren rızasılık tuğa başladı. Çünkü iyi, bizim de Sovyet kuşlarında kalimçilerine tenkit edilir. Hazır karşı biraz özgürde. Hem biz aytamiz iyi 16-cı, 17-ci, 18-ci asırlar için bu kadimi sistema, yani tradisiyon sistema ol bir faydalı bulan, hem ol Tatarlarını Müslüman olarak, Tatar olarak, millet olarak saklap kalırga yardım etkelim. Çünkü biz çalıştıralım, başka Finno-Ugur kalıpları bilen, alar Hristiyan dinine koşup, hazırında alar üzerinin tillerinde, medeniyetlerinde yuvaltar baralar. Nihayetinde bu sistema negizinde biz bizim medeniyetimizni, hem tilimizni, hem uzağını saklayalım. Hem de bu proyektler alar bir küp bulgan, kıslanışa karşı alar kırmışka aşalma, Baratik İsmail Gaspralı təqdim etken reformu bu bilgileri neticelere getirgen. Elbette bu şırda Kazan'ın medeni hem marif üzeri olarak ahemiyeti bir zor üstler. Çünkü bu şırda Kazan'da bir yurtlar başlar, mesela gimnaziya, Kazan Üniversitesi, hem üniversitet karşısında şarkiyat bölümü, hem de kurnetli şarkiyatçı alimler, işliler, Ruslar, hem başka millet vakilleri, hem indi Tatar ziyaları da alar bilen aralaşıp, bu üniversitetteki kullanılan Avrupa mağarif sistemasının Tatar'ın faydasına eğlendirgen tırışarlar. Elbette indi bu bilginin bulmayı, ama indi biz kurarız bu şırda da, indi kayber bizden Tatar alimlerimiz üniversitede hem başka yuvarı yurtlarda hizmetleştik edip alifbalar, sözlükler, derslikler bastırırlar, hem indi bu bütün proses o indi elbette bizden mağrifetçilikinin Gasprinsky zamanında usulün bir negizin teşkil eder. Çünkü Gasprinsky üzerinde indi bu İslahçılık, bu cahilçilik fikrin alğa sürem degende, o Rusya boyunca bir küp vergen, türlü tübeklerde Müslümanlar yaşayan türlü tübeklerde hem bir kayada mindi özümün fikirlerini hukuklavışı, yardım kursatan kişilerini tabi almadım. Bardik Kazan'da Şehvattin Mercani bu fikrini hukukladı, hem ya özümün hayat fıtkatını bir de elbette 19. asırda şulayıp İslam dairesinde de bizim bir ne kadar özgürlükler var. Mesela bizim de bu Kursavi'den başlıyoruz. Bu iştihat meselesi. Çünkü Kursavi Tatarlar arasında birincilerden bulup bu fikrini kutere
Bilmiyorum işte hakkında sayıdan anlatıra gerek mi yok mu? Tip fikir, tip mesele, mesela eğer de biz İslam turunda aytamiz iken biz nesege tayanırga tiyiş. Elbette Kur'an sünnetke, ama orta asırda yazgan İslam galimlerinin hizmetlerini biz alara sukurlarca ulaqtırıcıklara erege tiyiş mi yok mu? Ya ise biz tege adam balaları bularak özümüzün aklını kullanırga tiyiş mi? Hem Kursavi birinci bulup ayta yok değil. Biz de adam balaları bizge akıl Allah'a Teala tarafından bilgen şonkara bizden faydalanırga tiyiş. Elbette biz yazgan galimlerde ilerlerge tiyiş, ama falan asırda falan galim şulay yazarken biz anlar analizsiz, anı tekşürürsüz yerine teşkil diye aytamiz endi. Kızgançka karşı o vakitta Bukhara'da da, Orta Asya'da da İdil uğraştırmaganda da bu fikirler tanınmıyor, hatta kafir deyip de ilan ettiler Kursavi'ni. Ama indi bu hır fikir neleri, ırlıkları indi salıngan bulalar. Mesela şuluk bizden Şerafettin Mercani olayda indi birinci tapkır uylana başladım deyip bu meseleler turlarına şul Kursavi'nin kitabını okumandan sonra. Hem indi elbette bizden büyük zatlarımız Şerafettin Mercani gibi imam, ahun, tarihçi, hem bizim tarih fənninə negiz salgan şəxslər, onlar indi bu alimlər, onlar İslam tradisiyasına negizlənib, bizim Tatar tradisiyasına negizlənib, şulay indi bir ne kadar Rusiya, hem Avropa, hem başka illərinin də fən üsüşünü irələrə tırışqanlar, hem indi onlar kullanğan usullarını, onlar kullanğan metodlarını bu İslam təlimatı bilən birgə quşağa tırışqanlar. Jayçılıkka kelganda endi Kaspersky'nin fikri bir yoqdan bek oddiy ham bek shunday nechga aytaylik bek kichkina masalaga boshlangan bo'lgan, ammo mana bu kichkina ham oddiy ayoldan bek zo'r natijalar kelib chiqqan. O'ylab qaramiz, narsadan boshlagan Kaspersky, u tegindir bütün yangi maktab, universitet tizimi deb aytmagan, yo'q, u baribir bek kichkina ham praktik masaladan boshlagan. Maktabda, madrasada Tatar tilini o'quv ham o'qituga biz nechik iletirga tiyish. Eskichami, o'rta asrlardan algan usullar bilan 10 yil o'qib bir narsada o'qiy olmagan usullar bilan, yoki yangicha, zamoncha usullar bilan ovoz eshik metodi deb aytiladi. Hozirda butun maktablarda dunyo bilan lisan tilga shu ovoz eshik metodi bilan o'qitiladi. Ham endi mana bu bek praktik masala hal etilgach, o dominolar gibi bir ardından birisini iyatib bek zo'r natijalarga keltirgan. Masalan, agar da biz bir yil ichida balani o'qirga ham, hatto bir yilda tugul, onda 5-6 oy ichida o'qirga ham yozirga iletamiz ekan, aqalon vaqtni nechadirga. Demak, biz endi yangi fanlar kiritilgan deyish. Albatta endi bu fanlar eski qadimiy o'rta asr scholastika fanlari tugul, u hisob, geografiya, tarix, Tatar tarixi, ham boshqalar. Agar da biz maktabni o'zgartiramiz ekan, demak endi biz maktabni tamomlangach madrasaga keltirgan shogirdlarimizni yashini o'zgartiramiz. Demak, maktab o'zgargan, madrasada o'zgargan. Shunday qilib bu kichkina masaladan boshlab, natijada endi mana bu Kaspersky'ning reformasi deb aytib bo'ladi. U maktab sistemasini, mag'arib sistemasini tugul, balki butun Tatar jamiyatini da o'zgartiruvga itilgan. Ammo negizda mana bu da bek ahamiyatli bir negizda mana bu sistema Tatar mag'arib sistemasina xos bo'lgan asıl ayyorlarda saqlab qolgan. Ul shuluq self management o'zini turg'izu, bir nima idora yo'q. Kaspersky ul bit bu ideyani keltirgan, ham tarjiman gazetasi orqali uni propagandalagan. Ul bit bir nima degan rasmiy ministrda bo'lmagan, baritik ul bu fikrni olg'a suruvchi ideolog bo'lgan. Şokra şulay mana bu jadid sistemasida o'z-o'zini qiradigan, o'z-o'zini turmushga oshiradigan sistemaga aylangan. Ham endi eng ahamiyatlisi deb o'ylayman,
hem bu indi iskil kadimi sistemadan kardinal ayrıma bulup tura kadimi medrese ol bir ne kadar yabık sistema bulgan, özü içinde kaynatılan sistema bulgan, çünkü onun tek maksadı imamlar hazırlar. Hem indi ol tursunca millete hizmet iten sistema bulmagan, ol imamlar arkalı millete hizmet eten. Aynı Gaspinski tezgah sistemi tursunca bunga vaziyette cevap bir iş bulgan, hem indi tursunca millete nindi kadrlar kiler, millete nindi bilim derecesi kiler, yani şunu temin etken. Bu indi açık sistema. Hem indi tamam bir bu aşıklıkның misalı bu imtihanlar. Mesela elbette indi her bir cari mektebinde anda indi çıkarılış imtihanı bulgan. Kiriş imtihanı bulmasa da indi kubisinde emniyet çıkarılış imtihanları yıl devamında da hem indi. Yıl ahırında alar bir ehemmiyetli rol oynayan. Çünkü bu imtihanlar aşık imtihanlar bulgan. Bunda bütün mahalle halkı çakırılgan. Ota-analarına tügül, yığınaşçılar, baylar, akşa verip turadırgan kişiler hem indi alar kurganlar. Mina bizim balalar bu yana mektepte ne kadar bilim alalar hem indi şulay yok. Bu mekteplerde praktik yönelişke bir zor ahamiyet verilgen. Mina siz kurasiz bu 13. asırda o'qitigan bu kul boyu medrese şagirdlari ishlagan shunday jurnal. Bu indi şagirdlar, medrese şagirdlari o'zlari eski qadimiy medresani ko'rsatadilar. Ko'prasizda Qozon ostida o'tin o'rnina yog'alardagi eski o'rta asr kitoblarini ham shu Qozonda biqqa ettirib pishiradilar, bizga oshatalar deb aytadilar endi. Bu shagirdlarning qarashi, ular eski medresani shulay anlatadilar. Ham ko'rasiz istatiga o'rdaklar ilingan. Bu indi nega ma'alinga keltiradigan o'shalarni to'la çünkü kadimi medresede bir nindi anda hizmet hakkı bulmagan indi, kim nestekleri algan, şunu yetken indi. Bu ikinci bir de şu jurnalın mında indi kadimşiler ve celikçiler arasındağı soğuş verili, şulay şakirtler üzeri kursettiler. Hem indi mında indi bu medresege, yama medresege yetken yol, şulay indi yama kitapları bilen sılangan. Bu mine şakirtlerin üzerinin güzelliği bu problemlarını medresenin indirilere tiyiş kalbini mücadele olmalı. Ne için bu Gasprinski'nin projekti şu kadar muşluk olgan? Birinciden o cemiyetinin zamanının sebeplerine tur kelgan. O vakitte indi cemiyette hazır bulgan bu yangiliklarni kabul etirge ham hatta koyber ilişki savdogarlar onu talep etken. Mesela biz biliriz Mercani 19. asrının başında o fikirlerini toplagan ama o vakitte o özünün medresesinde müderris olattırıp o öz fikirlerini şu medresede kullanılmagan. Çünkü o vakitte ali mahalle halkı, ali cemiyet onlarını kabul etirge hazır bulmagan. Aynı de Gaspinski vakitinde situasyon özgürlüğü hem cemiyet bu özgürlüklerini talep eder hem onlarını kabul etmeye hazır bular. Hem elbette yine bilim sıfatı. Biz biliriz, eğer de bilim sıfatı yukarı iken o mektepke ya ise o medresege tutarkına tügül başka millet halkıda kileşecek. Hem onlar eğer de onda diyen derecede bilim birleyken onlar tutarkın ileneşecek. Hem indi elbette zamanşa metodlar, zamanşa alınlar, cihazlar, hem başkalar. Hem indi bu tilde fikirde işler birlik diyen lozung Gasprinski'nin oluşum mağdada onu birlik diyen ilişin herhalde tırmışka aşırılar. Çünkü o kapitalını ya ise yığanaşenlerini birga toplarga hem Tatar ziyaların, Tatar moralizmlerin birga toplarga şunday mümkünlükle iyi bular. Hem indi neticede bu sıfatlı produkt bugünçe aytmışlığın özün sata başlıyor. Çünkü eğer de şehirde iki medrese var iken birisi kadim medresesi, ikincisi jadid medresesi mahalle halkı kurar. Tinde 10 yıl okup bir nesneler bilmirler. Ama da bir yıl içinde şu kadar bilim istiyorlar. Hem elbette indi halk şu medreselerge
uçuşa başlayır. Azın sözünün kıskası, bu mağarif sisteması, irtelik yıllarda Tatar halkının milli düzenini saklarga yardım etken, indi 19. asırda, hem 20. asır başına gelgende, indi Tatar cemiyetinin umumi özgürlüşünün bir motoruna eylene. Çünkü eğer de indi medreselerden başka sıfatlı şakirtler çıkayken, onlar indi imamlarına bulmuyor, onlar indi muallimlerine bulmuyor, onlar indi üniversitede de kıratılan derecede bilim alırlar. Hem indi bu medrese reforması umumen Tatar halkının fikrini özgürtürdüren, Tatar halkının hatta yazmışın da özgürtürdüren instrument bulgan çünkü biz biliriz, bizden bütün büyük ziyalı zatlarımız, hatan kızlarda, iratlarımızda, onlar birinci de şu medrese sistemasını tamamlayan zatlar. Mene bir örnekini göstereyim ki, bu Apanay medresesi, o ofisyal düzenli kadimi medrese diye aytırız, ama o kadimi medreselerden en eyvetli. Çünkü 20. asır başında anda bir kup dünyavi fenler kirer. Bir medreseden yine ulan kararız. Bizden Musa Bigiyev, dünya kulağım tanınan İslam bilgisi, hem indi Gayas İshaki, hem Sadri Maksudi Şahab. Bir medreseden yine. Abi bu minleyen şundi medreseler bulan. Elbette indi ağların derecesini bulan. Muhammediye medresesi gibi zor büyük medreseler bulan. Valiye medresesi gibi hem indi kişilerinde avul medreseler bulan. Ama bizden işin en zor deriz, devletten bir min diyerden alıyor. Bir tiyin akşa sıram ile devletten. Üst kişilerimiz bilen bile. Biz bu medrese sistemasını akşa bilen tekniğinde aldık. Şakirtlerini, hem muallimlerini hizmet hakkı bilen tekniğinde aldık. Derslikler çıkar aldık, programlar çıkar aldık. Demek bu mümkün. Hem minulli münahazır vaziyette biz bu tecrübeni yamadan ilerlerek diyiş, hem anı bugün de hem kadarına yamadan kaytarırak diyiş, hem yine bu bizim mirasımızda işik kullananlar zikirler şunu turundaylar diyiş. Bayandır kitaplarına diyiş değil. Onun için Tatar bayraklar düşmüş. Hazırki baylarda bu eşke akça bir diyiş. Lakin hazırki baylardan mandineseler bir çıkmıyor. Kıskanç şu. Şimdi ben kısaca değerli konuşmacımız Marat Bey'in bir mescit ve o mescidin yanında da ufacık bir medrese ve âli bir okul da açtılar. Yani hem dini görevlerini yerine getiriyorlar, hem çocuklara bir dini eğitim veriyorlar. Böylece büyük kısmı Ruslar. Ama Tatarlar en azından böylece 19. yüzyıla kadar milli benliklerini koruma şansına eriştiler. Tabii ancak 19. yüzyılda Tatarlar biraz dünyayı görmeye başladı. Daha önce ancak tüccarlara yurt dışına gitme izin vardı. İkinci Katerina reformundan sonra yani değil. Hayırlı hürmetli konferansiyada katılışçılar. Sizin itibarınızda Rəmiyevlər nəslinin Tatar məğrifinə kırıkdən ölüşünə bağışlanan çalışımını təqdim edəsin ki, Tatar məğrifi tarixində bir bay tarixli Tatar məğrifində Tatar məğrifinin üstünə ölüş kırıkdən ama hər şaqlab, hər vaxt yerdən getirən bay nəsillər bir şaqdalar var. Mənə şular arasında en zatlıları, en tanılanları məğrif Rəmiyevlər nəslidir. Çünki Rəmiyevlər nəslinin en müqtəbər zatından bulğan dərtmənli sözlər bilən əysir
Менә сүзләрен атыйм сезгә. Ни газизрәк бу ватанмы? Ах, туган кавмым газиз, дип әйтә. Менә бу сүзләргә салынган мәгънәне аңласак, аңларга тырышсак, инде шушы 2 еллыкта аларның бөтен нәселенең татар милләтенә күрсәткән эше күренеп ярылып ята. Ягъни туган кавым, туган милләт өчен, аның киләчәге өчен, аның язмышы өчен борчылып яшәгән бу нәсел вәкилләре. Мөхәммәд Садыйк Рәмиев һәм аның уллары Мөхәммәд Шакир, Мөхәммәд Закир Рәмиевләр, аларның тормыш иптәшләре Мәхүб Җамал, Гәүһәр ханымнар, балалары, оныклары, оныкчыклары һәм бүгенге көндә менә үзебезнең арабызда утырган әлеге нәселдән килгән асыл затлар, алар барысы да әлбәттә инде татар төрек, татар мөселман дөньясында танылган затлар һәм инде мәгариф үсешенә бик зур өлеш керткән кешеләр. Алар тәрәккыят, мәгърифәт үсешенең ни дәрәҗәдә татар милләтенең алгашына ярдәм иткәнен белгән хәлдә һәм фикри, һәм матди яктан татар мәгарифен тәэмин итүгә тырышканнар. Үзләре дә әлбәттә заманча белем алуга омтылганнар. Мөхәммәд әлбәттә 20-нчы гасыр башында, 19-нчы гасыр ахырында, 20-нчы гасыр башында инде дини белем белән генә мөмкин булмавы, дөньяның үзгәрүе, алга китүе, алгарыш, промышленность үсеше һәм башка мәсьәләләр инде ул әлбәттә татарларның да дөньяви белем алуын таләп иткән. Һәм моны бик яхшы аңлаган Садык Рәмиев мәсәлән балаларына шундый сүзне әйткән, бу истәлекләрдә сакланган. Белем алырга кирәк, европача белем алырга кирәк. Ләкин ул белем татар милләтенә, милләткә файда китерерлек булсын дип. Әтиләре белән һәм ярдәме белән белгәнебезчә Закир Төркиядә белем алган, Шакир Европада белем алган. Аларның инде уллары бүгенге конференцияда искә алындылар. Искәндәр, Гариф, Мидхәт, Европа укырларында белем алганнар, шул заманы өчен иң яхшы, иң заманча белем алып, заманча белем алганнар. Бу рәсем сезгә таныш рәсем инде, шуңа күрә аны тукталып тормыйбыз. Һәм менә икенче рәсемдә шулай таныш. Менә бу беренче рәсем ул Садри Максуди һәм Садри Максудиның Лиеж шәһәренә, Европа сәяхәте Лиежга барган вакытында 14-нче елда төшкән фото, ул анда Рәмиевләрнең балалары, студентлар бу вакытта Европада белем алган һәм инде шулай ук татар милләтеннән булган Сәйфи Мөлеков, Галимҗан һәм тагын Сәлим әфәнде дигән студент, татар студенты белән бергә төшкәннәр. Икенче рәсемнән шулай ук танышсыз беләсез. Бертуган Рәмиевләр 1906 елда Оренбург шәһәрендә вакыт һәм 8-нче елда Шура журналын оештырганнар. Озак еллар дәвамында әлеге журнал, газета журналларының матди яктан яшәешен тәэмин иткәннәр һәм әлбәттә инде аларның фикри юнәлешен күз алдына тотып барганнар. Һәм менә бу матбугат чараларында иң күп яктыртылган мәсьәләләр әлбәттә мәгъриф мәсьәләләре. Татар мәгарифенең үсеше, татарлар яшәгән төбәкләрдә, барлык төбәкләрдә дөнья буйлап тирәтегендә. Татарларга түгел, башка мөселман халыклар, төрки мөселман халыклары. Һәм гомумән ил буйлап, бөтен дөнья буйлап яшәгән мәгариф халыкларның мәгърифе, менә бу иң төп яктыртылган темаларның берсе булган. Мәктәп мәсьәләләре, мәгариф мәсьәләләре, укытучылар, мөгаллимнәр әзерләү, дәреслекләр мәсьәләсе, менә бу мәсьәләләр алар барысы да әлеге Шура һәм Вакыт газетасында яктыртылып барганнар. Шуңа күрә озак сөйләмичә Ризаэддин Фәхретдинның бер фикерен әйтеп китәсем килә бу турыда. Шура дип язалар. Беренче саныннан ук милләтне гыйлемле, мәгълүматлы итмәк хакында мәшәвәрәт мәҗәләсе булды ди. Бу сүзләр инде аңлашыла. Бүгенге көндә Вакыт газетасы Россия һәм Россиядән тыш, Ташкент, Алматы шәһәрләрендә, Нью-Йорк, Хельсинки университеты һәм Төркия китапханәләрендә саклана. Димәк, алар әлеге басмалар бүгенге татар мөселман төрки дөньясына ярдәм итәләр, хезмәт итәләр. Шул фикерендә әйтеп китәсе килә, менә бу Рәмиевләрнең матбугатчылык эшенә матди яктан сәүдә табыш алу ягыннан түгел, бәлки милләтне яшәтү, алга җибәрү, аның тәрәккәтен тәэмин итү чарасы буларак караулары бу бик мөһим нәрсә.
Рәмиевләр нәселенең милләткә хезмәтен әлбәттә аларның бай дәрәҗәле нәселдән булулары бик зур роль уйнаган. Бүгенге исәпләүләр буенча Рәмиевләрнең алтын приискалары 36 дәрәҗәсендә урнашкан. Һәм шул авылларның күпчелегендә Рәмиевләр тарафыннан мәктәп һәм мәдрәсәләр салынган. Мәчетләр салынган. Мәктәп мәдрәсәләргә мәчет идарәләренә күпләп матди яктан ярдәм ителгән. Misal için, ben sizin resimde görürsünüz, Yoluk avlundagı meşit, hem Kusey avlundagı meşit, bu iki meşit de zamanda Rəmiyevlər tarafından salıngan bulan. Rəmiyevlər Yoluk avlunda zor taş meşit saldırıp, şu meşit karşında ev bağlar için medrese, kız bağlar için məktəb açqanlar. Alarına kirek yaraklarda təmin edip turğanlar. Məktəb mədrəsə üçün ən aboylu oxutuşlar sayılarak tırışqanlar. Bu da big əhəmiyyətli, çünki kiləsə kimlə onlar oxutuş edib talmağanlar özləri məktəb mədrəsələrinə. İndi bu şırda ən qadarının mədəni üzəri olan Qaralı tıbıq avul mədrəsələrini bitirgən. Yəsə Orsk, Orenburg qallarından Qazandan çapıtılan oxutuşlarını özlərinin mədrəsələrinə tartqanlar. Şuşuq avulda ikinci bir baydan alınan zor bir yurtda Rəmiyevlər tarafından toplanan kitaphanede bulan. Anda adamın Türk dilində irlər, həm adamın iki dilində hatun qızlar kitap okuyturgan bulanda. Bu şuşuq neyde? Yoluk avlunda yerləsində. Balkan avlunda da şunday yaxşına məşid salıngan, həm anın başında da, anın yanında da məktəb, mədrəsə bulan. Həmin bu bir örnək rəvişdə işləb kilgən deyən xətirlər saxlanan. Şuna ixtibarını yönətəs ki, bu əlbəttə zaman 19-cu asır axırı, 20-ci asır başı bu məktəb, mədrəsələr bunlar varsa cədidi məktəblər. Həmin də alarda zamanca şartlarına tur getirib, həm zamanca bilim birini maqsad etkən bu məktəblər. Әйді бигрәк тә Рәмиевләр нәселенең татар мәгърифенә керткән өлешләренең иң бер зур юнәлеше буларак хатын кыз мәгърифен үз эченә керткән өлешләрен әйтәс килә. Шакир әфәнденең һәм Закир әфәнденең җәмәгатьләре тормыш иптәшләре Мәхҗамал Рәмиева һәм Гәүһәр Рәмиева, алар икесе дә кызлар өчен мәктәпләр ачканнар һәм кызлар өчен мәктәпләргә җитәкчелек иткәннәр, матди яктан аларны тәэмин иткәннәр. Yoluk avlunda, məsələn, Gövhər xanımın üç qızlar məktəbi bulğan. Anda zaman üçün big yaxşılığına bilindirilген. 60 yılda Şakir Rəmiyevnin xatını Gövhər xanım tarafından risklarının birisində işləvçi işçihan qismətlərinin bağları, yəni şunda işləyən işçilərinin bağları üçün, adi xalq üçün məktəb açılған qız bağlar məktəbi. Məxubcamal Rəmiyeva 1897 yılda Seyid Qavalısında Ali Balıqsayevov tarafından açılan Cədid Qızlar məktəblə cidəkçilik edir. Anı maddiyatdan yerdən edib duran. Bu məktəbini Rəmiyə məktəblikdə yürütkənlər, həm Məxubə Rəmiyə boşluğu bilən Qaqalağında xatın qız oxutuşlar, müqadimələr, əzirlər boyunca kurslarda açılған. Məsələn də şulay o zaman üçün bir zor nərsə, həm bir əhəmiyyətli nərsə. Allah şulay da qız bağlarını oxutuğuna tübül, əvvəlki indi şuşu məktəblər üçün müqadimələr, əzirlər məsələsində xəlituda zor ilişdirkənlər. Mənə şuşa Məxubcamal xanım tırışlıq bilən 1901 yılda Qaqalıda 8 yılı kızlar məktəb açdılar. Həm şuşu sonra Orenburg'a köçürlər, həm şuşu məktəbdə bilim alan Fatıma Elxanova bu məktəbə işləkçilik edir. Tarixdə bu məktəbini Adamov məktəbi deyib yerdələr. Bu məktəbdə oxutulan dərslər şulay edib sayılған, bu şu zamanın gimnaziyalarına yaxın proqram edib sayılған. Yəni, dünyavi predmetlər, Rus dili oxutulan dünyavi predmetlər yaxşığına dərs verilген. Şuşa məktəbini tamamlab, pedagog işlənliğin başlayan körnəkli pedagoglar arasında Bağıstan mümin var. Mənə sizin etibarınızға Bağıstan xanım məktəbindən bir körnəş anı oxuşlarını təqdim edəsim bilə. Bu 1915 yılda alınan foto, həm anda Bağıstan məktəbində ötkərilən Mövlid keşəsi surətlənən qız bağlar Bəyram Mövlid keşəsində. Həm ikinci surət şulay yox, Manisa Sindiqə jurnalına alınan, şulay yox Bağıstan xanım məktəbində usulğan Mövlid keşəsindən alınan surət. Şakir Rəmiyevin cəmiyyəti Gövhər xanım işləkçiliyində Qaqalıda işlək bilgən qızlar məktəbi zamanı ən aldamı buyaqlarına birisi sanalған. Anda yavaşça oxu bitirген. Rus dilini oxutuğa bir zor ixtibar verilген. Bu haqda Vaqt qəzetində basılған məqalələr söyləyib.
укытучының рус теле укытучысын сайлап алып, һәм аның укыту дәрәҗәсенә карап, аның укытуын тикшереп торганнар һәм инде балаларның рус телен өйрәнү, кыз балаларның рус телен өйрәнүдә шактый алга киткән дип языла. Һәм әйтелгәнчә җәдит мәктәпләргә хас булганча бу мәктәпләрдә имтиханнар үткәрелгән. Имтихан bir шундый имтиханнар сүрәтләренә Вакыт газетасында басылган, 14 елда басылган бер мәкаләдә. Бу имтиханнарда балалар, аларның ата-аналар һәм киң җәмәгатьчелек катнашыннан тыш күргәзмәләр үткәрелгән, выставкалар һәм бу күргәзмәләрдә шу балаларның, кыз балаларның эшләгән эшләре тәкъдим ителгән халыкка. Сатып алучыларда булган һәм инде бу мәкаләдә язылганча бик матур заманча тегелгән күлмәкләр, бик нәзикчектән бәйләнгән Пенза, Оренбург шәһәре, уенлар, бик нәфис картиналар тәкъдим ителде. Ата-аналарда, укучы кызлар да, мөгаллимәләр дә әлеге мәктәптә эшнең шулай оештырылуында әлбәттә инде аның җитәкчесе Гәүһәр ханымның ролен ассызыклыйлар. Шакир әфәндинең ролен күрсәткәннәр. Имтихан тәмамланганнан соң үткәрелгән тантанада чыгыш ясаучылар алар арасында әти-әниләр дә була, әниләр, кызлар үзләре, укучы кызлар болай дигән сүзләрне әйтәләр. Ходай ризалыгы өчен үз хирәҗәтеннән мәктәп салдырып, кыз балаларыбызны ярдәм, тәрбия итергән, бөек бер ярдәм иткән өчен мөхтәрәм милләт анасы Гәүһәр ханымга мең-мең рәхмәтләр укып, озын гомерләр теләргә. Гомерлек юлдашы булган мәрхүм Шакир әфәнде Рәмил Җәнәпләрнең рухына дуа кылырга. Карбалы кызлар хатын-кыз дөньясының тәрәккый тормышында бу исемнең беренче сәхифәдә язылырга тиешлеге. Милләтебезнең бөек бер ире мәрхүм Шакир әфәнде Рәмил Җәнәпләрнең рухына дуа кылабыз. Гәүһәр абыстайның иҗтиһады аркасында гыйлем ва мәгърифәт алып, аңлы халык рәтенә кергән муафиq булабыз. Мәктәп ачып киләчәктә милләт анасы буларак кыз балаларга тәгълим ва тәрбия бирүендә фәкыйлькадә бер хезмәт күрсәткән Гәүһәр хан абыстай белән 6-7 ай эчендә генә уку язу, гомуми мәгълүмат бирә торган бик күп дәресләр өстенә һич хәлгә килмәгән дәрәҗәдә күп кул һөнәрләр өйрәткән һәм русча укыткан мөгаллимәләргә олы рәхмәтебезне белдерәбез. Мәрхүм Шакир әфәндерәмевнең рухына дуа кылабыз дип әйтәләр бер шундый чыгышларда. Моннан тыш кыскача гына Рәмиевләрнең хәйриячелек өлкәсенә кергән өлешендә тәскилә бушлар хәйриячелекнең төп максаты әлбәттә мәгърифәт үсеше, мәгариф үсеше. Гәүһәр Рәмиева, Мәхбүб Җамал Рәмиевалар Оренбург мөселман хатын-кызлар җәмгыятендә әгъза булып торганнар. Закир һәм Шакир Рәмиевлар Хусейния мәдрәсәсенең тышкы идарәчеләре һәм иганәчеләр советына кертелгәннәр. Закир Рәмиев Оренбург һәм Орскида берничә хәйрия җәмгыятендә әгъза. Оренбург мөселман шәкертләренә ярдәм итү җәмгыяте рәисе итеп сайлана. Үз исәбенә чит илдә студентлар укыта. Татар мәктәп һәм мәдрәсәләрен дәресләр белән тәэмин итәргә куша. Закирның кызы Зәйнәп Вәлиева да хатын-кызларга ярдәм җәмгыятен эшләткән. Шакир Рәмиев Оренбург, Петербург, Троицк, Ялта хәйрия җәмгыятьләрендә даими мактау әгъза булган. Мәчет һәм мәдрәсә төзелешенә акча биргән. Ислам һәм рус мәктәпләрендә үз хисабыннан татар студентларын укыткан. Ягъни аның әле икегә бер туган Рәмиевләр акчасына шактый гына татар яшьләре чит илләргә барып югары белем алганнар, заманча белем алганнар. Тагын шушы нәселнең иң мөхтәбәр бер вәкиле Дәртмәннең инде әсәрләрендә салынган фикер буенча фикерне әйтәсем килә. Бу турыда сөйләде, аның шигырьләре турында укыды, бик матур шигырьләре. Һәм әлбәттә инде Дәртмәннең шигырьләрендә педагогик фикер, тәрбия мәсьәләләре алар ярылып яталар. Менә ул студентлар тормышы, ягъни татар шәкертләренең тормышы белән, аларның яшәеше белән якыннан танышкан һәм аларның инде ислам юлына баскан мәдрәсә тормышы һәм инде аларның яңалыкка баруы белән бик шат булган һәм шуңа ярдәм итәргә тырышкан. Инде кайбер әсәрләрендә укуга, белем алуга инде укыдык мотивларны яктырткан. Мәсәлән, балалар әйдә мәктәпкә дигән бик танылган шигырь бар. Балаларның иң төп вазифасы уку, белем алу. Мәктәпкә барып кәрәкле. Тагын башка шигырьләрне, нәсихәт шигырендә ул әти-әнигә булган хөрмәтне, әти-әнигә булган хөрмәтнең зур дәрәҗәдә булуын кирәген ассызыклый. Аның инде монда менә сез күрәсез, әлеге слайдта Дәртмәннең Оренбургта бүгенге көндә сакланган бу бина һәм ул аларның яшәгән йортлары, ул
bugün de hizmet eden hem indi şunda koyulgan taş bilgi bu 1890-18 yıllarda bir de Zakir Ramif Tertmek yaşayan diyen tapta koyulgan. Dermen'in sözleri, birinci yerine sözleri, doğru fikirleri ekranda görünen hatalık bileşini ince almazlar yuvalmaz, yatıp kalmaz. Süt kalır, vatan gider. Tanınmıdır kişi dışından, tanıtılarını kılgan işinden. Hatalık bileşini bızarsınken, anı çözüne yavu birde yaramıyor. Öz günahın başkaları sınavları, en mırdar, en eşitli kişilerinin işi. Bana bu sözler indalar kalp derecesine jitkirilgen, şunday bir cümle bilen, 5-6 söz bilen aytilgen, her birisi bir ayrım kitapka motiv bulaların sözler. Şuna göre indi bu sözlerin bugün günde de şigar edip, her bir Tatar balasını terbiyelewde şigar edip, her bir mektepteki her bir derste, ana tili, edebiyat dersinde şigar edip alarga mümkünlük buyurayım. Şimdi tamam birgine eseri, o da olsa en tanılan şiirlerinden birisi, o da olsa Bədrül şiiri, bu Bişirciri. Tatarlarda iki Bişirciri, bugünkünde bir aktif kullanışta hem en yaratkan Bişircirlerini bulup sanalı, o Tokay'ın Bişirciri hem Dərmen'in Bədrül şiiri. İkidine yolu gidesin bile, o şiirinin ahemin Tatar tilinin matırlılık verişimine. Kıygaç taşım, asıl taşım, yokluyuk ikev, yoklayırken, yokla köpke, bevkev, belli bev. Almakayım, afakayım, yokluyuk ikev, yoklayırken, yokla köpke, bevkey, belli bev. Hem başkalar. Netice yasap şunu aytasın bile, bana bu bir tuğan mifler, alarının bu nesili, alarının bağları, alarının ınıkçıkları şunlattırıp Tatar məğrifətçiliği üstüne bir sürü ilişkirkenler. Bu iş, bu tema tulayını öğrenilmegen. Alar tarafından açılgan mektepler, o Orenburg tiresindeki Prisklardan mekteplerinin tarihi yıl öğrenilmegen. Bu öyle tema olup duramında bir neçe mektep kayda yaptırtılan alar var. O mekteplerde okuyan okuşçular, ana neydi bağlar çıktıyken, çünkü alar millet analar terbiyeliğini maksat etkenler. Ne derecede bu fikir turmuş karşıdayken, bana bunların elbettensi de Allah'ı izlenimlerini biteler. İslami şeyi de takip etmiş oluyorlar böylece. Kadınlara, erkekleri ayırıyorlar. Biraz da bu kız okulları konusunda karıları büyük rol oynuyor. Mahip Cemal ve Gevher hanımlar medrese eğitimi başvurusu geri çevirilerek gazete sadece Rus dilinde yayın kaydına başlamıştır. 1905 yılında başlanan 1. Rus ihtilali neticesinde Çarlık İdaresi bazı tavizler vermek durumunda kalmış ve bu tavizlerden birisi Rus olmayan milletler için süreli yayınlama hukuku da olmuştur. Bu 1905'ten sonra 1918 yılları arasında 125 gazete, 45 tane dergi yayınlanmıştır. Bunların bazıları biraz yayınlandıktan sonra bazen baskı neticesinde, bazen ise naşirlerinin başarısızlığı neticesinde kapanmıştır. Fakat bizim burada konuşacağımız Vakit ve Şura yayınları 1918 yılına kadar başarılı bir şekilde devam etmiştir. Vakit gazetesi ve Şura dergisi Orenburg şehrinde yayınlanmıştır. Tarihi açıdan baktığımızda Orenburg şehri çok eski bir şehir sayılmaz. Onun temeli 1743 yılında İmparatoriçe Yelizaveta Petrovna döneminde atılmıştır. Fakat Orenburg önemli bir yerde olduğundan, yani Rusya'nın Orta Asya hanlıkları ile ticaret için bir köprü görevini gördüğünden dolayı çok hızlı bir şekilde gelişmiştir.
19. yüzyılda Arinburg'da milletini aydınlatma, terakki ettirme düşüncesine kapılan ve bu yolda çaba sarf eden tüccar ailelerinden 2 aile önde gelmektedir. Bunlardan birisi 3 kardeş olan Ahmet, Mahmud ve Gani Hüseyinler. İkincisi ise Muhammed Şakir ve Muhammed Zakir Remiyevlerdir. Bu 2 aile 19. yüzyılın sonundan Ekim ihtilaline kadar kendi toplumları, milletler için büyük hizmetlerde bulunmuşlardır. Remiyevlerin süreli yayın teşebbüslerine gelince onların bu faaliyetleri 1905 senesinden çok daha erken bir tarihtedir. Zakir Remiyev İstanbul'dayken yani 1880'li yıllarda abi Şakir ona yazdığı bir mektupta İstanbul'daki matbaa ve basın tarihini öğrenmesini önermiştir. ...1882 yılında Zakir ve Şakir Remiyev'le Kazan'da bir salon kiralayarak İsmail Gasparalı ile onun tarafından yayınlanacak olan Tercüman ve Vakit gazetesiyle ilgili bir konuşma düzenliyorlar. Ve kendileri de gazetenin ilk aboneleri olmuşlardır. Bundan sonra 1903 senesinde Tercüman gazetesinin çıkmaya başlamasına 20 yıl dolayısıyla Bahçesaray'da düzenlenen dua meclisinde kardeş Remiyevler önemli bir hediye göndermişlerdir. Bu hediye onların hazırladığı değerli taşlardan oluşan bir demet şeklinde. Bununla ilgili Fatih Kerim'in Kırım'a Seyahat adlı eserinde böyle demiştir. Gelmiş birçok hediyeler arasında cümlenin dikkatini tüccar ve muhtevarından meşhur madenciler Muhammed Şakir ve Muhammed Zakir Remiyev canaplarından gelmiş değerli ve renkli taşlardan yapılmış demet celp etmiştir. Hakikaten nazik ve büyük bir hediyedir. İşte bu taş maden demedi, altın, yaşma, aleksandrit, zümrüt, ametist, krizalit, dağ bildiri gibi Ural dağlarında bulunan değerli taşlardan yapılmış olup 16,5 kilo civarındaki bir demet şeklinde olmuştur. Yani bundan sonra 1899 yılında Şakir Remiyev Petersburg şehrine gittiğinde orada bulunan Kırımlı İlyas Mirza Buraganski matbaasını da ziyaret etmiştir. Ve burada matbaada çalışan Kırımlı Osmanlı Nuri Akçukraklı ile tanışmıştır. Akçukraklı sınırları Remiyevler matbaasının, Vakit gazetesi matbaasının kurulmasında ve makineler ile donatılmasında da yardımcı olmuştur. Ayrıca Şura dergisinde de çalışmıştır. Yukarıdan gördüğümüz gibi Remiyevlerin yayın teşebbüsleri neredeyse çeyrek asırlık bir dönem devam gelmiştir. Fakat bazı sebeplerden dolayı bu emellerine, bu amaçlarına ancak 1906 yılında ulaşabilmişlerdir. Vakit gazetesi, Remiyevler tarafından yayınlanan Vakit gazetesi 1906 yılının 16 Şubat'ında çıkmaya başlamıştır. 16 Şubat'ında Remiyevler Arinburg valisi tarafından izin almışlardır ve ilk 5 gün sonra Vakit'in ilk sayısı yayınlanmıştır. Yani resmi izin olmadan matbaa hazırdı, makineyle donatılmıştı, tüm hazırlıklar yapılmıştı fakat resmi izin bekleniyordu. Gazetenin muharriri olarak başka konuşmacılarda bahsettiği gibi Fatih Kerim'i tayin edilmiştir. Kerimi ile Remiyevler daha evvelden samimi oldukları anlaşılmaktadır. 1899 yılında edilmiştir. Halk arasında onların maaşı bakan maaşı diye konuşulmuştur. Onların Remiyevlerin bu matbaa, Şura ve Vakit yayınları için harcadıkları servet diyelim, yani hiç onlara bir faydası, geliri olmamıştır. Hatta Zari Beşiri'nin kendi faturalarını anlattığına göre bu zarar 10.000 altın ruble zararındaydı. Yani bu gazetenin ya derginin okunmadığıyla kaynaklı değil, kalite yönünden onların çok önem verdikleri kağıt, makine ya çok para harcadıklarından ve bunu göz önüne alarak 15.000 rubleye kadar masraflara katlanabileceklerini belirtmişlerdir. Sonuç olarak şunu söyleyebiliriz ki Remiyevler Tatar süreli yayın tarihinde 12 sene neşr edilen Vakit
10 sene neşredilen Şura dergisi ve 9 sene hizmet veren Vakit Matbaası ile kıymetli ve önemli bir hizmetlerde bulunmuşlardır ve Tatar Süreli yayın tarihinde önemli yer tutmaktadırlar. Beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim. Araştırmacımıza teşekkür ediyoruz. Kendisine başarılar diliyoruz. Tabii şimdi Türkçe anlamayanlara ben Tatarca çevirme soruyorum. Siz anlamadınız değil mi niyetkeni? Yani, şimdi sonuncu konuşmacımız bu sefer Tataristan'dan değil, Başkurtistan'dan. Bana başka cihetim çakırımız. Bana Şerefet Başkırstan Devlet Üniversitesi azası, Devlet Opera Baleti Tiyatro Sanatları, Ramazan Türk Milli Bilgilendirme Uyuşması Bekçisi. Rahmetiniz. Muhterem ve güzel tubanlar, sizin varınızda da derdimen hem anın abisi Şakir Remiyev tuğan, yaşayan, hizmet kılgan tübekten Başkırtistan'dan kaynar selamlarımızın ciddiğine rüşvet ediniz. Bu yıl Başkırtistan memleketi üzüm 100 yıllık jubileyi bilgiledi. Hem de şu jubileyde hazırlık barışında bilgili buldu. Bir tuğan Remiyev var. Başkırtistan memleketinin uyuşturuda tüm hayriyeşçiler buldular, tüm sponsorlar buldular. Ama lakin bir tuğan Remiyev'larının Başkırtistan memleketinin bulduruda bu hayriyeşçilik işine tügül. Onlar bu memleketinin iktisadi, ruhi, sosyal durumuna ciddi tesir yasanlar. Olduğuna tügül. Onlar umumen Rusya'da yaşayışı Türkiye halklarına, Müslüman halklarının durumunu bütünley yüzgertkenler, onlarını yukarı baskışa mindirgenler. Bu yoktan aytmak gerek, derdimen hem Şakir Remiyev 20. asır başının passioner şahısları. Hem min bu passioner şahıslar etine Remiyevlar neslinden daha da bir oğulunu kırtariz, hiç şeysi kırtariz. O, Baltır 2018 yılda yüzünün 100 yıllığını bilgileyen Sovetler Soyuzu'nda birinci elektron hesaplav maşinasının avtörü hem bu maşinada da bir nindi isim bile Ural, yüzünün tuğan yağı hürmetine yüzünün EVM elektron hesaplav maşinasına Ural ismin bile ol Beşir Remiyev. Elbette Beşir Remiyev bütün Sovetler Soyuzu'nun durmuşunu şöyle alga ciberdi. Hiç şüphesiz elbette passioner şahıs. Anlamuşa dertmen icadına bağışlanan fenni ameli konferansiyalar İstanbul şehrinde hem Urfa şehrinde uza. Ben bugünkü çıkıştan faydalanıp, fırsattan faydalanıp bugünkü çıkış yasagan İtteşlerine müracaat eden zinhar için bizimizin çıkışlarını elektron poçtaşa bizge Urfa'ga jibeririz. Hem biz Urfa'da elbette alarını kitap etip çıkarabız. Derdimen jubileyine bağışlanan meşhunday şarkılarının birincisi Türkiye'de, İstanbul'da mertebeli mermere Darülfünun'de uzuvu ayırmak gerekiyor. Türkiye elektrikten Türkiye halklarının ruhi merkezi misyasını oynuyor. Türkiye halklarının topluyu alga albara 1880-81 yıllarda Bulaşak şairinin Türkiye'de yaşadığı uku şıraklı bulmuyor. Yaş Remiyev'in Türkiye'de tecrübe toplağı, bilim alğı, neslinin alga gidişine zor dergiç yazar. Dertmen Türkiye'den kanatlanıp koyar. Ben şu olaydan etesim ki de
Kızganışa karşımda min indi soğuğu, şeker, min balıkçı yaşlarını tınladım. Min kirken edim elbette bugünkü konferensiyada bulur şunday tema, Derdimen'in Türkiye'deki izleri. Bir kızık, o kayda bulgan, kayda okugan, kimler bilen çalışkan. Onun burada Türkiye'de matbuat nerse yazgan. Ne basamlamında bizim neler suyuklar, oturalar, ne Mermer Üniversiteti'nin, ne basam nesike bir yana tema. Bir kızık tema. Biz indi yardımcıdır, biz nedir, üstüme izlenler kireyken Hasan'a, ufağa kısakız, bize elbette hiç siziye yardım ederiz. Buna hiç kana bir нәрсе турында ойлаймын. Buna biz Derdimen турында сөйлейміз. Derdimenni bitirəbiz, o olayı və bəlkə. Amma lakin meni bir нәрсе borçluyum. Biz Rəniyevlər ailesi turunda söyləyəndə bu ailəyə nidiz salған Muhammed Sadiq turunda, Muhammed Şakir turunda, Mihribanlı Hanife xanım turunda, həm bizning Başkıstanның Fyodorov rayonu Yavuş avulundan çıkan İbrahim Daşkınlarını unutmamız. Eğer de bu şəxslər olmasa, Derdimen degan görünüş olmasıydı. 16-cı, 18-ci, 19-cu asırlarda Rusiyanın türlü tübeklərindən Ural dağlarına, Büyük Tatarlar, həm Rəniyevlər da bizden yokta koşup gider. Bugünkü günde Rəniyevlər Başkıstanda en iri nesillerinin birisi. Onlarını bizim Başkıstanda türlü ülkelerde şartlı bular. Başkıstandaki Rəniyevlər nesilinden nigiz salgan Sadık Ahun Rəniyev hürmetine soğuk yollarda bizim Başkıstandaki şunda bir dağıntılı rayonu var, Stədilbaş rayonu. Stədilbaş rayonunda yaşayışı Nil Rəniyev, o Rəniyevlər nesilinden. Hem onun dostları rayon üzerinde Stədilbaş avında meşet düzdüler. Hem anda yazılgan bu Rəniyevlər nesilinden nigiz salgan Sadık Ahun Rəniyev hürmetine düzülgen meşet. Ondan tügül bu bizim Nil Efendi şunday millipərvər kişi olub çıktı. Onun fikrince Rəniyevlər şəcerəsi Giroy Şahı Musa Celil şəcerəsinə varıb tutaşan. Derdimen'in birinci kaburga Stədilbaşda filminde onlar yazıştılar. Yazışı Zeki Zaynulin de bu fikirde Derdimen icatlarının turmuş yolun üreni boyunca kişiler devam eder. Benim şəkərtəm yaş Qalimə filologiya fənləri kandidatı bugünkü gündə Başkıstan Fənlər Akademiyası xizmətləri bulan Leysan Vahabova Derdimen'in iki şiirini izləyib tapdı. Bu rəsmdə Derdimen'in mirası zor tügül. Onun hatta birine 2 yılına kalsa da o vakıga. Onun iki şiirini izləyib tapdı. Ben sizin itibarda təqdim etem. Tuğdu, yürümeleri, Jilde yildi, bağ attı, suldu, üveyle deri cihandin ütte. Bu şiirinin yazılı takısı bilgiler 1920'ci, ama ikinci şiirinin yazılı takısı bilgisiz. Bu şöyle kısa şiir. Cazibemin, camlar tuttum, vakti seher, milleti ceddiye çıktım. İşte bu iki şiir Türkiye'de de asılmayanlar. Hem 19. asırda Zakir'nin babası Gafil Karim gelecek turunda tüpten oynagan. O üz molalarına hatun bulurlar, kızlarını yüzü soylayıp, yavuşlayıp, Muhammed Sadık'ına mesela Hazırga Başkıstan'ın Yavuş avulunda Murzolar nesilinden gelgen Muhammed Dini İbrahim Daşkov'un kızı Hanife'nin dinli. İbrahim Daşkov 3 şiratında yaş köyge fantastik kileşekli proyekt kengeç takdim etti. Altın priiskaların uyuşturulan. 19. asırın ikinci ortasında Hazırga Başkıstan yerinde Amerika'daki köpek altın kesüğü Zalatay Kharakka başlandı. İrendi, Ural dağları billerinde altın priiskaları açılar. Kıymetli taşa yolukan sevdegerler bir tiz bayıp gider. Derdimen Adnan'ın bir günün kişilerini kabul ettiğe bağışlıyor. Garip, ağır halde kalanlarının, muhtaçlarının, huzurların tınlap yerden kolu suzar. O üstüne düşken misyonu ulusunca anlayır. Xuday olaga boyul birgen 6-cı milyoner onun milletini boyuduğu işinde kullanır. Umumen Rəniyevlər
Rəmiyevlərdə eylənü, Kiyev'e çıkı meselesine, okutu, terbiye meselesine ciddi karanlar. Bu gaylega bir kimde ışraplı kırmayan. Muayında Sadri Masudin'in Şakir Rəmiyev kızına eylənü tarihinde iskət şirkə bular. Sovet çağında ise situasyon üzgəre, bundan dedimler, institutu cimriler. Rəmiyevlər koyağına varıp oturmasınlar, koyağına altın priskası açmasınlar. Andaki yaşayışı halkının turmuşu, yaşayışı, avulunun yüzü üzgəre. Halk ilimli, terbiyeli, mul turmuşda yaşayı başlayır. İşleri alga gitken sayın, avulda yerdenlerin de arttıra baralı. Mene bizim Başkırsan memleketinin birinci prezidenti Murtaza Rəhimов'un şu bir fikri var. İlk ihtibarağa layık fikir, Müslümanı bu işitire. Zakir hem Şakir Rəmiyevlər değil, Murtaza Rəhimov. Vatanımızın şen patriotları. Onlar tübekinin iktisadına, ruhi hem sosyal turmuşuna zor ilişkirdiler. Boymak, Uşalı, Zilayir, Haybullah, Əbcəlil, Ziyan Şura, bu həmmə rayonlarda onların altın priskaları var. Mənə şu 5-6 rayonda Başkırt avullarında minlegen kişinin iş bilen təmin etələr. Rəmiyevlər, xəstəxanələr, məktəblər, məşidlər düzülgənlər, Başkırt həm Tatar balalarının üz hesabına oxutanlar Rusiyada kitab çıxarı üçün uyuşduralar. Biz Başkırstanda Dərtmən icadına qağılışlı dini işini, onun icadının propagandalağı işlərin 30 yıla yaxın alıb, 30 yıl əlik başladı. Bu iş negizdə cəmiyyət uyuşmaları aşağı barılar. Biz Rəmiyevlər nəsilinin tarqavlığına ihtivar etdik. Stalinizm vaxtında boy qaylədə bulğan Rəmiyevlərdə türmələrdə oturtqanlar, əzərlikləgənlər, balaların oku yurtlarından quvanlar, neticede Rəmiyevlər üzara az aralaşkan. Yeşkına hatta bir-birisi bilen müğamələ qılırğa qulqanlar. Mesela babaları boyunca kan kardeş tuğan Səməd Rəmiyevin kızları hatta resmi rəvişdə Dərtmən ailesi bilen tuğanlıqda bulmalarını bildirgenler. İdeoloji zakaz bilen yazılgan Məcid Qafuri'nin şairinin altın priskasında povesti, Sədid Miftahov'un Balkan piyasasında Dərtmən halk düşmanlığı diyen fikir terelipildi. 1980 yılda Başkırstan'ın halk şairi Məcid Qafuri'nin tuğuna 100 yıl bulu vaxtında Tatarstan Yazıcılar Birliği İdarəsi reisi tanılgan prozaik Gayir Axunov'un yazgan makalesi basılıp çıkar. Anda şu yollar var. Aleksandr Fadeyev, Tatar yazıcısı hem tənkilçisi Gazi Paşa bilen əngəmə vaxtında bunday fikir eder. Bütün dünya ədəbiyyatında bir şairinin ikinci şairini izleyenine misal yok. Minmuğa şak kattım. Süz altın priskalar kocası Zakir Rəmiyev'ə bir bükken Məcid Qafuri turunda baradigan fikir bildiren. Şunысы ayanışlı. Garif Akunov buna üz münasebətini bildirməyən. Məcid Qafuri'nin ağır şartlarda üsüyünü göstərər. Qəlet boyunca dürüstlükə xilaflıq göstərkən bu əsər qızdanılışan qurşa ələ də basılıb gələr. Min Bulat hakkında bir makale yazgan idim. Ama Qafuri'nin bir bilinmeye cevap yazdı. Olayda Məcid Qafuri dürüst yazgan. Dərdimen oligarx olgan. Körünlükli İslam bilgisi mərhum Raulova Ütəbi Kərimi bu turda bir fikir əkib qaldırdı. Onun için Məcid Qafuri ülər aldığından bir hastalık halde bular. O fizik avrular bilen tübül, ruhi, könül kişirişleri bilen bimazalangan. Rəmiyevlərə, izgi zatlarga qarata bulgan, gadil bulmagan əsəri üçün bu ərnəgə. 10 yıl əlik biz Rəmiyevlər qulluğunu işlədik. Bütün Rəmiyevlərini bir zalga жедік. Dulkanlandırgıç, kızı üstüleşi buldu. Dürüst küplerinin tuğan dillerin bilmemi köngülüne kırdı. Onlarda milli ruh, milli perverlik hissi azaygan. Şuna quramasından onun qarauğa onlar ata-babalar qılğan işləri, zatlı nəsil bilən ruhlamalar. Başkırstanda Dərtmən isimdəki Tatar balalar olanını uyuşturğan idi. Rəmiyevlərinin balalarını tülevsiz şapırdı. Kilişi bir bala kızganışa qarşı bulmadı. Sebebini anlattılar. Tatar dilini bilmirlər ikən. Menimcə, ülkən buğun Rəmiyevlərə bu yılda işlər getirək. 15 yıllık Ufada yaşayışı Dərtməninin onuğu Rauf Rəmiyev yerdəni bilən Milli Muzeydə Ağ Tuğan Qavmin Qaziz isimli körgəzmə uyuşturğan edik. Bu yıl Dərtməninin yubiley yılında
bu күргәзмәне без киңәйтәбез һәм аны без Башкортстан Уфа шәһәрендә тәкъдим итәчәкбез. 13 декабрьдә Башкорт дәүләт университетында Дәртмәннең тууына 160 ел тулуга багышланган гыйльми конференция оештырыла. Традицион рәвештә Башкорт дәүләт опера һәм балет театры бинасында шагыйрьнең юбилеена багышланган әдәби-музыкаль кичә узачак. Шагыйрьнең туган авылы Җиргәнгә балалык үсмер еллары узган Юлык авылына Дәртмәннең әнисе туган Яушка бару күздә тотыла. Башкортстанда Рәмиевлар нәселенә нигез салучы Ибрахим Дашков хөрмәтенә салынган Сәрлебаш мәчетендә Рәмиев Дашкиннарны искә алу булачак. Дәртмән әсәрләрен сәнгать укуга багышланган бәйге Рәмиевлар клубының чиратта утырышын оештыру, Дәртмәнгә багышланган тамаша карау кебек чараларны планлаштырдык. Biz bu мәдәни чаралар ноябрь, декабрь, гыйнвар айларында гамәлгә ашачак. Дәртмәннең шагыйрьлек иҗади серләрен аңлар өчен, бу феноменга төшенер өчен, аның туган ягына Башкортстандагы Җиргән, Юлык авылларына һичшиксез килергә кирәк. Андагы әкияти матурлыкны күрергә кирәк. Әлбәттә, Урал таулары, Агыйдел елгасы, Сакмар елгасы, Мәгәш елгасы, Ирәндек таулары, андагы яшеллек, кошлар тавышы, булар барысы да яшь кешегә тиешле тәэсир ясаган, Закир Рәмиевне шагыйрь итеп тәрбияләгән. Бу гүзәллек ичендә үскән кеше әлбәттә иҗатчы булырга тиеш. 1920 елда Башкорт милли хәрәкәте юлбашчысы, дәүләт эшлеклесе Зәки Вәлиди аның янына хәл белешергә дип бара һәм ул вакыйганы үзенең исәпләрендә язып калдыра. Яңа власть Рәмиевнең барлык алтын приискаларын, мал-мөлкәтен тартып ала. Аның исе дә китми. Дәртмән өчен иң аянычлысы милләт, халык язмышы. Ул татарның киләчәге нинди булыр дип борчыла. Аның өчен байлык бернинди кыйммәткә ия булмый. Аның уенда, йөрәгендә милләт. Дәртмән кебек уникаль шәхеснең Уфа, Казан, Оренбург шуарында mümkün olsa яхшы тәмамлый. Бу менә шул эшмәктә барлыкка килү шаратлы түгел әлбәттә. Беренчедән 1000 еллык тарихы булган Булгар татар әдәбияты генә мондый шагыйрьләргә алып чыга. Икенчедән Казан, Оренбург белән берлектән Уфа татар мәркәзе бу якка иманнарын саклап калу өчен күп гыйлемле татарлар, буржуалар күчеп тора. Башкортстан Республикасының Төркия Рамазан милли агарту үзәге тарафыннан Дәртмән иҗатын өйрәнү, аны халыкка кайтару буенча зур эшләр башкарасы бар. Шуларның иң мөһиме Уфада аерым автоном булган музей булдыру. Менә безнең Уфада Аксак музей бар. Мин ул музей хезмәткәрләреннән сорыйм. Әйтегезче, менә бу Аксак музеенда берәр ядкәр бармы? Аксаков тоткан, ясәү кигән, аларга диләр. Bir ядкәр юк. Тегеннән моннан җыелган, Уфа халкыннан җыелган төрле экспонатлар. Безнең милли музейда Дәртмән кигән жилет анда, Дәртмән тоткан документлар, барысы да уникаль документлар җыелган. Кызганычка каршы, менә уят булса да әйтәм инде, безнең Башкортстанда Дәртмәннең әле бер җыентыгы да не басылмаган. Менә фин татарлары да без беләбез, хәтта фин татарлары үз исәпләренә Дәртмәннең китабын чыгаралар. Бүгенге көндә Дәртмән иҗаты буенча нинди безнең менә шундый төп эшебез бар. Менә күрәсез, Тукай буенча Казанда энциклопедия чыкты, белешмә. Менә мен калса әле Дәртмәннең яхшы булып белгән, аның шигырьләрен дөрес шәрехләгән әле безнең профессорларыбыз Казанда исән. Дәртмәннең романнары исән. Һәм менә бу безнең беренче максатыбыз менә шул белешмәне чыгару. Гомумән безнең барыбызны да алда зур эшләр көтә. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Бардым, өйләренә кердем. Өйләренә керсәм, ул фатир түгел, музей кебек. Бүтән җирдә Дәртмәнгә кагылышлы материаллар. Мин әйтәм, сез буларны бер тарата күрмәгез. Әйдәгез музей оештырабыз. Шулай музейга алар тапшырганнар.
Çünkü İskender Ufada yaşayan, Derdmen'in ulu. Elbette әтисенең менә шул неен саклаганнар, инструмент, пианино бар. Беләсезме, алар bütün балалары пианинода уйнаганнар. Ну, аксөякләр, алар аристократлар, аларның балалары тиешле дәрәҗәдә белем алганнар. Һәм инде башка ядкәрләр тулы. Кыскасы, рәхим итегез Уфага, декабрь аенда безнең менә шул мәртәбәле музей күргәзмәсе ачыла. Һәм монда кабатлап әйтәм, Дәрдмәнкә турыдан-туры калган ядкәрләр куелачак диварга. İnternetten de kurma ihtimali var. Яхшы, без сезгә интернеттан төшереп җибәрербез. Сәлам җәмәгать. Сүзне җөпләп әйтергә кирәк. Әл-Хасил Дәрдмән иҗатының төп кыйбласы ул милләт язмышы. Һәм юкка гына түгел, аның Дәрдмән иҗатының визит карточкасы булган. Аны бүтән дөньяга таныккан мәшһүр әсәре Караб 1906 елда языла. Һәм аны без бүген укыйбыз һәм әйтәбез. Бу бит бүгенге көн вазгыятына аваздаш. Бу әсәр бүгенге көн кадагына суга. Әл-Хасил бу ел 160 еллыгын билгеләгән Дәрдмән бүгенге хәзерге чор шагыйре булып кала. Шаулый диңгез җил өрәдер, җилкәнен киргән караб. Төн вә көндез ул йөрәдер. Юл бара, ят ил кара. Чыкты җилләр, купты тулкын, ил карабын җил сөрә. Кайсы юллар, нинди укын, тарта безне. Җан сорап. Can davası birgen dingiz, birgen ol dingiz.
Cengiz. Şaktı ciller, Kutta Tulkan, İl Karaban Cilsire, Kaysı yollar, Nindi yupkan. Okurken içindeki müzik geçiyordu. Aynı böyle bir sizin de Dertmen'in şiirden böyle oldu. Yanılmıyorsam yani bir 5-12 kadar bu eser hemen çıktı. Kısa bir şey ama inanın içten ve kalbimden bunu yazmıştım. O yüzden size hitaben yazdım. İyi dinlediler. Ayrıca şu anda tabii ki Başkortistan devlet sanatçısı, çok değerli bir opera sanatçısı Marat Şeripova ve değerli piyanistimize çok çok teşekkür ediyorum. Teşekkürler. Ben de çok teşekkür ederim size. Bütün aile adına. Çok sağ olasın. Yani Başkurtistan'da olsun, bütün Rusya Federasyonu'nda olsun. Çok sağ olun. Umarım ilk bir romans olabilir gibi düşünüyorum. Limon
isen bilen irgeli ведущий концертмейстер Стамбульского театра оперы и балета. Стамбул опера һәм балет театрының әйдәүче концертмейстеры Юлия Бапова. Казахстаннан. Ama biz istiyoruz. Жылда Башқұртстан жеріне, мына қазіргі Башқұртстан жеріне бірнеше тапқыр құрылық келе, құрылық. Әміна бұл Башқұрт ауылларынан Шакир һәм Дәртмен ашлықтан құтқаралар. Алардың мұнда программа yazылған, рәхмәт, Рәмиевларға рәхмәт. Олар да һаман да бізге келіп әйтәләр. Алар булмаса біздің ауыллар кырылган болар иде. Шуңа күрә мин уйлыйм инде, әлбәттә Дәртмен Башкорт курайын да тыңлаган, Башкорт биюләрен дә тыңлаган. Мин бүген акапельны гына Юлияны эшкә чикмичә генә, так ми бемоль. Башкорт халык җыры, шундый кыска гына җырны җырлый башкорт телендә. Мин кайтачатырдым. Бу гыйльми мәҗлестә башкорт телендә яңгырады. Бу бик шундый шаян җыр, Кара елга дип атала. Шунда ки Дим елгасы буенда Архан әфәнди безнең Башкортстанда сулар күтәрелә язын. Төрле уйсулыкларга сулар керә, аның белән балыклар керә. Шуннан су яңадан уртыра, әмма балыклар уйсулыкларда торып кала. Шунда башкорт яшьләре төрле уеннар оештырганнар. Шундый уеннарның берсе кыз тоту. Шуңа, демәк, кыз атта алдан китә, артыннан егет кеше аны куып басып, кочаклап үбеп алса, ул аның хатыны була инде. Әгәр дә кыз кешегә бу егет кушамаса, атын куып басмасын кирәкми. Бу миңа кирәкми. Әгәр дә ошаса егет, ул тота атны килеп җитсен, егет кеше аны кочаклап ала. Әгәр дә начар кочакласа, начар үбеп алса, кайнар үпмәсә, ул камчыны ала. Начар кочакладың. Начар үптең. Менә шундый тарихка багышланган шаян башкорт халык